Malaga, guys. Hujan mau payung. He's taking video, not picture, photo. Hujan bro, hujan nih, juara ini. Outfitnya celana pendek sama celana jepit. Orang lokalnya aja pada pakai jaket tebal, ini sepatuan, celana panjang. Oh, orang lokalnya aja kayak gitu. Orang kita malah pakai celana pendek, celana jepit lagi. Go. Iya. Ini salah outfit nih kayak gini. Oh, lihat kayak gini dong. Wah, ini dia suasana hujan. Yeah, better wearing short because this is not wet. Yeah. Like Actually, I am wearing shorts already. Yeah. But then, I think it's too cold outside. That's why I wear pants. if only cold, that is wearing pants for me. Wah, ini suasananya nih hujan-hujan gini, syahdu nih buat berduaan ini. Ini hujan-hujanan bro. Juara ini outfitnya. amazing. Hujan gini dingin, outfitnya malah pakai celana pendek semua nih. Wah. Oke, masih berlanjut nih hujan-hujanannya nih. Wah ini juara ini. Hujan-hujan gini. Wah, mata nih ini merusak audio aja ini nanti yang denger nanti. Waduh. Wah, ini ke sini. Belok. Kemana ini? Ya? Oh, ini. Oh, di sini keluarnya. Oh. Yes, but yeah, been here, but that side. We are coming from that side. So that's why I'm still confused. Oh, ini suasana syahdu. Oke, geng, udah mulai reda hujannya, geng. Udah mulai reda. Kita bisa jalan-jalan. Ini bersama Pinay. I'm from Indonesia. Ini from Bali. From Sragen. I'm from Bali. Iloilo. Kabupaten Iloilo. Ini dari Kabupaten Iloilo. From Bali, Iloilo. Suasana syahdu setelah hujan, romantik. Nggak terlalu dingin kalau udah hujan gini. Sebenarnya di suasana di Malaga ini emang bukan tempat yang terlalu dingin. Di bulan April ini udah mulai anget sih, sangat dari awal April juga udah hangat. Tapi sebenarnya emang bukan tempat yang dingin seperti di bagian Spanyol yang lainnya ya. Oh, ya. Suasananya keren banget nih. Syahdu. Wih, mati ben. Oh, rame. Ini Malaga ini rame terus tiap waktu ini. Jadi ini jalan-jalan dulu lah di sini. Walaupun kapalnya belum berangkat kemana-mana, tapi ya kita jalan-jalan aja dulu ya di sini. Tuh, bareng nganter ini yang mau belanja. Soalnya aku baru seminggu di kapal ini, belum gajian. Jadi aku nganter-nganter mereka aja ini. Nih yang diantar ini. Tuh. Ini bosnya ini. Wah, ini kayak katanya sih ya bisa ada pertunjukan. Minggu lalu masih ada karpet merahnya. Jadi di jalur ini masih ada karpet merahnya ini. Di minggu lalu ini habis ada pertunjukan. Nih dia mau belanja Victoria's Secret. Oh, ini pertunjukannya ini udah mau dibongkar ini. Nah, masuk dulu ke dalam nih Victoria's Secret.
Oke, tunggu bentar, tunggu. Ini mau nyebrang. Ijo. Ayo. Oke, semua melewati sungai. Oh, sini ya? Oh iya, ini ya. Emang yang kita nyebrang sungai itu? Ya, Bukan. Ya gitu ya. Masih bingung nih soalnya tempat berhentinya beda. Masih ngapalin jalan. Ini kayaknya sungainya kalau kering gini bisa buat main. Oh, ini porsinya Portugal, porsi tukang gali. Ya, mantap. Thank you. Es krim dulu. Sebagai penutupan belanja es krim. Es krim dulu. Ya. kirain foto asik. Mbak, video tutorial ini nih belanja. Tadinya beli ini doang. Ujung-ujungnya beli baju juga. Masa beli ini doang 1 euro kan? Dia beli baju juga deh. Hebat apa coba orang Indonesia ini? Udah kesini cuma pakai sandal jepit, celana pendek. Tadi hujan-hujanan, minumnya es krim. Emang juara ini. Kayak kalah nih orang lokalnya ini. Ini orang lokalnya aja pakai jaket tebal nih. Wah, gimana nih es krim nih, dingin gini es krim nih. Cuacanya bagus sekali. Cuacanya kementu. Kementu.